gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaysuna. Dawanan nung labida tayo anay Kapitan Enteng. Marikwanang, asino dya ibagbaga daan nalaing amakiapa dito barangay tayo? Ay, adda ka no nga road. Uray la dumayo dita kabangibang a barangay tapno makiapa. Amam nga rod no asino day jay? Kunada mo ta bakit? Bakit ato Paul? Wen kandakkel dagiti matana. Kasla amok Nay, marituyang, naggapwam. Naggapuak man di talaog maray. Anya nga tinaramid mo dita? Napan ko inapa jay nakautang kanya. Impungot-pungot kaw. Di na ngamin amot agbayad iti utang na. Anya? Nakaungot ka matayin, Mare. Mapanak pa'y di tadaya. Anyat ko am dita dayang ay. Adda pa'y tinakautang kanyak dita. Mapan ko apaan. Makita na. Sakit da yung tiluklok ko na. Jakon agdwa-dwa, Mare. Talaga nga iso. Wen nga road. Tupol abakit. Dakkel dagiti matana. Kan kinursing. Isaw ti ibagbagada bakit analaing nga umapa. Una yan ni Marituyang. Kalkalpas nala amakiapa, nga mapanmanan umapa. Napanak ijay laod. Daya amyanan ken abagatan. Napanak nakiapa. Anya ti imbagakin ka, Tuyang? Awan imbagbagam. Di ngay kanayon ko ngay palpalagit. Dayjay? Adakas ti makiapa? Wine, kit ape anapan ka manan nakiapa. Apay kumaadyak idaapaan kat sandamat ngagbaybayad iti utang da? Siningir mo ida. Wag. Kahit nagbayad da. Saan nga raw? Jakit di idaapaan na. Anya nga tinaramid mo. Ay kat binugkawak ida. Kalpasan na. Pungot kaw. Apay nga mintasaan da nga agbayad iti utang daya. Una, husto tinaramid ka. San ka da igbadaong? Sa bagay, husto da jay, Tuyang. Nungay ipabarangay da. Ay kitagrason ka. Ibagam, tipod no ana pasamak. Kasta lang dayta, Tuyang. Kapitan, umayak man nagreklamo. Ireklamok ni Nana Tuyang. Anya ti inaramid na ken ka? Ay, Kapitan, imay Di kag sangit ka! Kapitan! Agsaw ka, tapno amok ti mapaspasamak. Binugkabugkawan na, Kapitan! Naglukod day ta, Marituya. Impungot-pungot nagpay, Kapitan! Isumit lang kaya makas lagarami day ta buok mo. Ay! Labdam pa lang taksa. Anyat ka po na nga impungot na ka. Kuha mga men, Kapitan! Anyat na pasamak. Kapitan, tulagan mi. Agbayad ag iti utang ko iti Martes. Ngam Lunes nga may nagsingir. Kuday jay, hinapan akon. Ay, awan konsiderasyon na day ta atuyang Ay, Kapitan! Ay, sige, agsangit kan. Mabalin mo lang ta nga ipagsakit-sakit na ka mo. Babaan ti pa nagsangit mo iti napigsa! Ay, sige, agsangit ka lang ta! Nagado reklamo ita. Anyamot a reklamo dagitangay. Reklamo da ni Marituyang.
Binugkabukawan, kan pinungot-pungat na kanuida. Na. Ay. Ni Marito yang nga talaga ti ibagbagada analaeng amakiapa dito barangay tayo. Isumete ko nada. Apay, italang nga amuyo. Ay, no saan ang makasingir adagaws? Apaan nanti nakautang kan kuana? Win ka no. Ay, pumungot kan agbugkaw. Ay, win. Agpay sudata. Narigat ti makikumari iti kasta a klase ti tao. Isu nga adaywan yaw. Ta mga no maakaran na kayo itikas jay nga ugali na. Win. Ay, wen inteng. Kasla virus. Makaakar. Papanamanan to yan. Apay nagsapa ka rumwar. Sapay di ka pa'y ag-face mask. Kin ag-face shield. Ang mga no da virus mau. Kin adda makaram. Mapanak nga rod gumatang iti kape ken asukar. Nay, tuyang Ang mga numapan ka manan makiapa. Awan ti apaek ita. Sanak pa'y ngamin ang makaungungat itang aldaw. Naka-schedule. Wen, biyernes ken Sabado laeng ti panagungat kaw. Mala, ingka nga rudan gumatang iti kape kin asukar. Tay timplahan man. Ang magpismas ka Sanang. Dulamay. Sigay, inakaw. Oh, dito bayad ka. Dito ginatang ko akapikan asukar, maray. Nay, barbarya, may. Di mo pa'y kaya tadda pagbarya. Anya mo dagito a barbaryan? Sagsising ko dagita, maray. Ano sa mun abilangan? Nangalam ka dagito a barbarya? Pinidpidot mo sa laang. Nay, agsibsibog kamot iti masitas mo, maray. Ay, wen maray. Ay, nakaay-ayat nga men. Akitaan ti panagsabong da. Wan, pudno nga ado ti sabong dagiti masitas mo. Angam sa anak nga umapal. Na, imbagak aya nga umapal ka. Ha? Panawan ka man langan. Tanay, mapan kami agkapekin ni badung tao. Kumanaw ka lang Jack kaya ta makita ti panagrup-rupam. Chip! Aw. Chip! Apay, jeep out. Di kagawad ko na. Aw. Apay ni kagawan. Apapaan na dagiti tata, wijay tirsina na. Taapay. Jack man mo, Chip. Ingka anawaan. Tanay, mangibabay. Da kayo nga daw tang nakanyak. Agbayad kayo amin. Tanusan, ireklamo kayo kan ni Kapitan. Agbayad ka lang! Kagawad. Gusto retan. Awan mat utang may. Nagbayad kami. Amin dagiti at tao, kwarag. Adaw tang nakanyak. Intugot mo di badang mau. Ha? Ananwam ti batang? Kamat-kamatak man idatap nagbayad dan. Oy, agkalma ka kagawad. Sana maala iti ungat daytan. Dinak anawain, kwarag. Pumatayak, kunakang ka. Agtal na ka kagawad. Irakid ka no di kagtal na. Entay! Dungaw. Makitam to'y igamkaw. Alkansya mo't dayta ikambaw. Wine! Naibusan ti linaw na! Naibusan? Adaya karga na dayta. Adaw! Napunaw! Hangam itay kitaag, awanan! Ay, Jack amo Sikat tinangalaan niya. Ha? Siyak! Saan? Sikala ang ti makaamaw iti pangidol-dolinak iti daytoy. Jack amo. Isoblem ti kargana, wano balunatan ka. Inteng, talawa mo di ba nagab? Hay! Saan ka pumanaw, Inteng? Agsubli ka! Ha! Aw. Apay nang kain. Agong ungat ni Antim. Ha? Lapdam ni Angkel mo, Kwarog. Daytan! Balunutak day tang Angkel mo. Ay, mabalunitak man din. Ay, tumarita nang kain. Sumuro ta. Tara sa nang kain. Tara! Pagkakam kito Mario! Agsubli kayo! Tara! Oh! Na. Agang kita. Sana. Doon na oras. Uray sa kang kain.
Mas dawak ba na? Apoy, kalat mo na nagbalin naungat ni Antay. Wan nga rutang gail. Nakita ka nakaigam itilip in red abalunay. Naganos idi. Uray ni kagawad ko anang. Ha? Nakaungungat matitan. Aya. Unang kail. Ay. Naggapuwa kay Jitersina na. Talagang ungungtan na dagiti customer na. Bani-bani kesan na ida. Na- Sana ida ito duto daw. Aguray ka. Apay nagbalbaliw damutin. Duwada kini antibanang. Nagbalbaliw dan. Saan lang ani Marituyang ang tinaungat? Uray da ba ng kinkwanang? Marikwanang, agpudnaw ka kanya. Anya ti podno kang kakumaray. Nakitam ni Antay, Jak nakit-kita ni Kapitan. apay nga yabugkawan nak, Kabogbogkawan nak mga men. kaya't mau tapungutan ka. Nita kayat mo tadanugang kamay. Sagay, umasinag ka. Nita syakti karkarita ma. Ha? Ha? Kunamlan asino akalaingan akagawad. Ha? Baak kan tumutlaan. Ito, gabu-gabu ang kamala. Kunam siguro maabak na ka. Antal na kayaw! Antal na kayaw! Ay, Apay nga kababa kayaw! Apay nga agpaisaw. ne, Agkumari kayo pa'y kay. ay, jak amo ah. Aw. Apay nga tintinulat kayo iti bagbaga. Kinapay atultuladin yun ni nanatuyang amakiap-apa. Na. Ne, Ay, wanan niya. ay, aguray kamare. Adda malagip ko. Anya na ita malagip mo. Maray. Nang rugi ang nagbalin ang naungutak. Idi may gimatang dito'y tersenak ni Marituyang. Ha? Ay, uray siya ka. Nagbalinak mo't anaungat, idilim mabas ijay arubayan may. Ay sos, adda virus ni Marituyang. Ay, wen, pudnaw, naakaran ta iti virus na. Anya? Ha? Anda virus na? Kat naakaran kayo adwa? Kaya't nasawain, mabalinak mo ta maakaran? Wala! Ay, umatayuak nga nudain. Narigat ti maakaran iti kasta abay raw. Napan ka man nakiapan, Tuyang. Katun apay kuma. Schedule ti panagungot ko itak badong. Asino man ang dagiti inapam? Dagiti kakaruba. Apay nga pa ang dagiti kakaruba. Kit kanayon da kapad padigwan. Basta, schedule ti panagungot ko. Awan ti rason-rason. Basta makasabatak iti jak kursunada ti panagrupropa na apaal. Agdaman pinungot kan binugkawa maun. Ay katun na. Maritoyang! Marituyang! Dagiti ko kumarem. At daday jerwar. Ha? Marituyang! Maray! Apay nga imay dito'y dagiti kukumaray. Ala, ingkadamagay. Noon niya ti masapul da. Aw, anya ti masapul yaw. Apay, di mo pa'y amaw, Maritoyang? Ti anya. Adda virus mau. Huwat! Kat day ta virus mau, makaakar. Nakarkaro pa ngam kubed. Ay saus, saan kayo ngagsao iti kasta? Tauray Amo kukumaray sagay, kayo. Marikwanang, ispriantan. Sige. Pero pa na tispriam. Tasyak mat ti bagbagi na. Sige. Kang pagngangaam. Naa! Ay, aguray kayo! Aguray! Apay nga ispriyandak nyay! Wana, tadang rod virus mau. Huwag nga raw, 100% nga alcohol day toy. Naa! Agnganga ka. Taisprian mitangiwa mau. Aha? Awan virus kaw! Apay apag nga undak! Kanapay nga ispriyandak! Adda nga rod. Inakaran na kami. Ay awan virus kaw! Adda nga rod. Makuna nga. Ong-ongat virus. Advice na ita, Maritoyang. Makaakar ti kinaungat mo. Ti virus mo. Salbag ka, kumaray. Sige, Marikwanang. Ispriyantan. Sige. Ay!
Hustam! Hustam! Kasta ti maiparbengkan ka. Nangro na pa, tadi kamat agpismas kan agpisyel. Sa kapumanasyar nga agsapol iti apam. Huston ko naklangarudan! Wala raw. Oy, marituyang. Ag-facial kan ag-face mask ka. Tadi mo akaran dagiti kakaroba iti virus mo. Nawata! Ay, kabaranggayan! Naskan lang a proteksyonan tayo ti salun at wano bagi tayo. Tasaan lang a virus ti makaakar, no di pa'y kat agraman dakas nga ugali. Ala, sige! Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya, ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin nung labida tayo, anay! Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Baglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, di MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y istasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangay.